umama ngumhlali walapha. Malunga nale ngxabano yenzekayo yosuswa kwegali nithini nina ningabahlali? Thina singabahlali bhuti wam. Eyona nto sithethayo sithi apha sinokhansila wesininzi esamvotelayo sibaninzi. Ngoku akukho mntu uzawukwazi into yobana makahlale acinga into yobana maka-invade umhlaba ngaphandle kwenkokheli. Nathi nabani na apha ekuhlaleni xa eza kwenza into ngoba kaloku sinenkokheli esayibekayo thina esiyaziyo into yobana ngumntu lona esifuna uba makasikhokele. Thina ke ngoku singabahlali sithi akuzukubakho gali elimileyo apha ngoba eyona nto yenzekayo siyadelelwa, kudelelwa ukuhlala kwethu apha, siyadelelwa singabahlali, kudelelwa nokhansila wethu esimbekileyo apha uba makasikhokele. Sisininzi sihamba ngokweprocedure ye-ANC. Mamam, last question. Umama lona exesha befuna le ndawo, exesha besakhaya njengabantu abahleli apha ekuhlaleni, uzile kuni? Akakhange aze kuthi mama. Akakhange aze akaconsulti mntu. Yeyona nto ke leyo esiyaziyo uba umthetho wakhe akaconsulti mntu and umama lo akaqala ukwenza laa nto. Area committee, ward committee, akhange akukho nomnye umntu besingazinoze sithi because uba ebeconsulte omnye akho mntu ungayaziyo apha kuba yonke into iqala kukhansila wendawo. Ukuba ebeyenzile loo nto le mhlawumbi masithi area committee bizawuya ku-ward committee ahambe ayoxelela ukhansila ahambe naye. Mandibulele ixesha lakho ngolethi. Enkosi. Because ndiyakubona ume ngakwelicala likamama. Besimthathile umhlali kwelaa cala ebememe ngakwelicala kakhansila esithi umama akalandelanga isteps ezilandelayo. Nina ningabahlali abakwelicala why nime nalo icala lomama? Okay. Mandibulele ithuba ndilifumanayo. Igama lam ndingubulumko Kapho. I'm a socialist activist. Ndisebenza nabantu abayi-labor. Ndisebenza ne-trade unions, ndisebenza nabahlali. Ndi-active kakhulu kapha ekuhlaleni, ndilapha eWard 9 ngokokuhlala. Kodwa le nto indiphakamisileyo namhlanje ayikho kokuqala ndisima kwicala likamama. But umama ebeseyicacisile, so istori andifuna usenza sibe side, ndizasenza sibe short. Apha umama beziba wayichithelwe indlu qala, wamoshelwa izinto endlini, wagxotha uba makahambe apha. Loo nto leyo besicinga uba thina inoba yaphela ngoku because kwakuvulwe neekheyisi yayiseyixoxwa ematyaleni. Then ithe uxoxwa kwayo ematyaleni ayabi namkhondo yaphelela esithumeni. Ngoba ke no-station commander namapolisa alapha ngalana anganikeza into enesihlahla wathembakalanga kwawona. Sihambe several times sisiya koma-police station phaa. U-station commander kuthiwa nguba uMkhize nesekela lakhe kuthiwa nguMr Tetyana abasiniki into namkhondo. Sizamile kuku-organize abahlali to protect umntu kwenzela into yoba kungabikho mntu kuviolethwa ilungelo lakhe nangubanina. Noba ngukhansila it doesn't mean loo nto une-right yobana ngaba ngawuviolate i-right yomnye umntu. Umama uzama uziphilisa apha. Le nto yango-2018 kangoba besicimba fanele uba inoba ngoku ipholile. Kangoba ndithe ndoyifumana le video clip xa ndiyijongayo hayi mandathi ndiyayazi nje le nto yinto yakudala ndithunyelelwa ngomnye ukhombeyiti wam. Uthi hayi imamelise kakuhle le nto ifresh le nto. Xa ndiphinda ndiyimamela le nto no man ifresh kuthiwa umama uphinde wachithela igali again. Ofishi ke bendingekho aware uba umama uphinde wenze elinye igali. Kuthiwa ulichithele. Yandiphakamisa ke loo nto uzama uzoqonda kuye wandicacisela kwistori uba kwenzeka ntoni na. Yabona ke le nto kakhansila walapha eWard 9 o-arrogant ne oyithagari osebenzisana nee-thugs yinto ekudala siyi-adressa lena. Even kwakwiibhosi zakhe phaa enantsikeni eCity Hall siyi-adresse several times. Even kwa i-organization yona itself siyile kuyo sayomripota uba ukhansila Mendo Wetsetse ayingomntu orayithi ekuhlaleni because wenza u-A no B no C no D. I-evidence zikhona. For instance xa si-organize abahlali besizibizela ii-public meetings phaa ebe-organize abantu abathengela utywala bazodisrupt ii-meetings zethu basibethe. Yayiva sivula iikheyisi zingahambeli indawo ade athi amapolisa akwi-food roll yam ndiwanika i-food parcel soze ndibanjwe kutsho yena. So sabona ke ngoku ingalo yomthetho ayizusincedisa apha yabo. Sakuxelela abahlali babahlali sicela nirhoxe yabo kule nto because into esingayifuni asifuni noba nibe zii-victims sinibizele ezimithiнгini khona abantu abadala abanibe nibethwe ezimithiнгini. Mna ndifuna ublame i-organization
ine constitution, ine policies of which it's supposed yam discipline lo mntana, but ayenzi loo nto because iyamazi kwayena uba uyithagara lo mntana usebenzisa i-drugs, uyayiva. So even kwabona bayamoyika mos xa bengakwazi u-acta xa isenza into ezirong. Remember i-ANC ngoku isuka from national elections and yena ayikwazanga umenza u-50+1 kwi-national government elections, and zezinye ze-reasons ezibangela into bengakwazi umenza because of ookansila aba-arrogant ngohlobo ba-arrogant. Khuluwa, moving forward from now, it seems like abahlali kwelaa cala bamile uba lizokwakhiwa igali, nina nifuna ukwakha igali. Ithini i-next move yena? Look, number one, mna I believe uba umntu osuppose unelungelo lobana ngaba anikeze i-authority i-court, suppose kuphuma i-court order phaa ithi lo mntu lo sithi malichithwe igali lakhe because alikho semthethweni, not ukansila. Ukansila wathatha apha amandla wochitha igali yena. Number one, wathatha apha amandla wochitha igali. Number two, kufanele into yoba kukho u-law enforcement, sorry, okhoyo apha azo-intervene. But umama lo uchithelwe uyile ku-law enforcement akho nto ayaziyo. While yena ukansila exoke sithi ufumene authority from law enforcement, uyayiva. So moving forward ngoku amacala befikile apha for ukwakha because lawa abedamajiwe wayizolo, kuphinde kwaza amanye amacala namhlanje aphinda adamejwa nawo. Then after edamajiwe ke ngoku lamacala again, ngoku silinde ne-roof namazinyo, sisamile ke ngosijongile silinde enye imaterial ize. Then i-aim yethu njengoba silinde imaterial kuba masikhe igali likamama kwenzela umama azithengisele ukutya. Umendi wetsetse yena makeze achaze into yoba yintoni ingxaki yakhe nomama, because cacile uba ikhona iproblem epersonal of which esingayaziyo thina uba yintoni na, because there are so many people apha abakhe amagali wabo but akakwazi uba achitha amagali kubo, but ke ngoku asi-entertaini loo nto because nabo bayazizamela. But why umama lo? So makeze azoyicacisa. Ndiyafuna uzi-introduce mna, ndiyakwazi abahlali abakwazi, and kule introduction yakho yilena ndizofuna ukubuza ngayo. Okay. Yes. Ungubani Mkhuluwa? Mna ndingu-Ondela Sokomane. Ndingusihlalo wophiko lolutsha le-ANC apha eBuffalo City okanye eRhubusana ke ngokwethu. Ndingu-regional chairperson we-ANC Youth League amafutshane. Obama, the reason why ndibeke la question uba ndifuna ukubuza ngale introduction yakho yeyoba ukansila lona exesha bephaya uye wayimenshina indaba edlula nale position uthi uyiphethe ye-Youth League. Masiqale kwakhona oqala, eyona nto ndiyenza uba ndizokubiza apha yeyoba ebuzwa nangukansila uba i-Youth League ingena ndawoni to le issue, and umama lona over the age of Youth League, and the procedure ibimele uba ningena ngayo xa nive into lolu hlobo ibingamelanga nibuze kukansila qala, then ke ngoku wena nive kanjani qala le-Youth League le nto? Masibulele ke ngombuzo lona Mkhuluwa. Apha siziswe sisanqwe nengxokolo yabantu balapha kumakhasi onxibelelwano, Facebook in particular. Njengoba nani sazi kukho i-reports zento yobana ukansila uye wachitha igali okanye i-shelter yomama olapha ozama ukudibanisa into yokubana iintsana zakhe zilale zityile akwazi uthengisa apha ekuhlaleni. Uceba ke eyona nto isikhwankqisileyo kakhulu into yokubana ayingo-law enforcement lo uchithe le shelter. Uzibizele abantu bakhe abangonqevu abangaziwa mntu badiliza le shelter le. So yona nto ke sibangela uba size pha ngoba asinalo ithemba lento yokubana nenkolelo into yokubana umntu ekuthiwa ngumthunywa we-African National Congress nako phina indawo apha kweli lizwe angakhe abe involved kwizenzo ezifana nezo zokuhlukumeza nokugrogrisa abantu bokuhlala. Funa ke ngoku into enahluka ngayo kule nto ayithethayo uthi ucele abafana bebesakha igali labe likafiki nakwi-roof oba bangabi sakhontinyuswa mabalichithe. Mhlawumbi ke mkulo masike sithethe into ethi izenzo zokunyukutya nokungcikiva lo mama kunye noceba ngokwe-history yabantu balapha ehlaleni xa besixelela aziqali ngoku. Ngo-2018 kutyholwa ngelithi uceba waphosela unyana walo mama ngepetroli ngemtyhola ngoba uqhekeze endlini yakhe. Ngo-2021 xeshikweni kusenza inkqubo yabagqatswa bokucontest ye-elections
umama ke waye kwenye imbono kuyabonakala kuba nalapho kwafika endlini yakhe eyohogriswa kwaphulwa kwaye kudestroy izinto phakathi endlini ngezitholo ezithi ke loo nto leyo yayinento kwenza noceba lo khona. So ndizama ukuthi ke mhlawumbi siqale sinike lo history into yobana yinkqubela ye-behavior kwicala likaceba with regards to mama, ayonto ivuka kuba kumiswa ishelter ngoku. Xa niyibonile la shelter nasiva istory sikamama ichithwa nidicayidile niyouth yalapha eBuffalo City oba niyakhe kwakhona, nathenga imaterial. Xa nifika apha ewadini nifike kwenzeka ntoni? Sithathe isigqibo namkhulu wathi into yokubana i-consciousness yethu ayisivumeli into yokubana singavuma sihlale nje singenzi into xa kukho umuntu ozama ukuzidibanisela ovuka azenzele ukuncikana kwazi uzenzela kona ukwenzela uba abantwana bakhe balale betyile, kulale kulayitiwe endlini. Ze uthiwe xa kutyholwa ngento yobana umthunywa we-ANC nguye lo responsible for into yokubana kube kanti kwehlesehlo sowudilizwa kwale shelter singenzi into. Sifikile kapha nematerial. Mna ke bengisayogqibezela ezinye izinto bezizawuzapha. Ndava ke i-reports ngefowuni into yokubana uceba ufike apha ehamba nonqevu, ngoba ke akho law enforcement apha njengoba ubona, akho mapolisa apha. Kukho nje izikrelemnqa ezingaziwa mntu ezinxibe emnyama ezifike zadestroya la material. Sifuna uyithetha ke into yethi ke mkhuluwa, xa ungumntu ochubekileyo oyinkokeli kukho into oyirhanela okanye uyibona ingathi ilulwaphulo mthetho, okokuqala kuwe kumntu obana uinvolve ngalo mthetho kuyo yonke le nto yenzeka apha. Awuyivi ncam into ethethisayo into yobana uceba wathi ubize amapolisa, wathi ubize u-law enforcement. Loo nto leyo yaxelela kwinto yobana uceba ukukhokela apha ngokungonyamela abantu nokubagrogrisa eboyikisa ngoonqevu neentswelaboya zabantu abangazwayo. Sifuna uyithetha loo nto leyo, siyaziva. Kwaye kuyasothusa thina si-ANC Youth League loo nto leyo bangakhe kubekho umntu okuthiwa ngukhansila we-ANC ozothi xa kukho into ezenzekayo noba uzibona ngaliphiniso akhethe ukuyolanda onqevu kunento yokubana abize ingalomthetho izowulamla le nto yenzekayo. Ngoba noba kuthiwa kuphulwe i-bylaw, uceba wafunga ebhungeni. Phakathi kwento afungaleyo ebhungeni ngexesha efungiswa yayinto yobana i-constitution yoMzantsi Afrika nomthetho weli lizwe nomgaqo-siseko weli lizwe uzawusoloko ulandela kwaye uyawuziphatha ngohlobo oluhamba ncamncakasane nomgaqo-siseko walapha eMzantsi Afrika. Le nto nguyakhe yoba ahambe nonqevu abe kuceba onqevu adivide i-community iyakuxelela into yokubana iview yakhe on the matter akanamdla wento yokubana mayilungiswe ngomthetho, kodwa yena uzixelela uba uzayilungisa isiyena. Sifuna uyithetha kamkhulu okokugqibela into ethi si-ANC Youth League apha eRhubusana siyakwayithetha into ethi kukho iripoti ekuthiwa yirhalema Motlanthe report engazange yabe kanti yayimbi le nto. Yayizawukhe isindise nakwizimilo ezikumila kunje zoceba abangonyelamela abantu apha ekuhlaleni. Ngoba i-ANC inedocument yayo neprinciple yayo ka-through the eye of a needle. Loo nto leyo ngamafutshane ke ithi siyawukhetha abo bachubekileyo nabo bawuqondayo ncamncakasane umsebenzi we-African National Congress nababhuciweyo ngumzabalazo wethu uba sibathume ebhungeni ngokwalapha kwamasipala. Kodwa kuyabonakala uba uceba lona is a product of through the eye of a garage door, because there's no eye of a needle. Kungena nesidudla ngoku neamupa. Uceba uye waveza oba akayi-understand ke ezibensitsho kuwo uba ningena njani apha ewadini, and kuloyo into eyibekayo wayibeka yokuba kwa i-approach masithi njengoba ni-approach as i-Youth League, i-Youth League ikhona and iya ke ngokweza politics esithi abantu balapha ekuhlaleni bayakwazi usetyenziswa zii-politicians ukulwa ezi divisions lapha ngaphakathi kwe-ANC. Any comment on leyo into? Masithethe into ethi si-Youth League thina kwaye kokwethu ukuqokelela bonke abantu abatsha phantsi kwebhanile African National Congress nento yokubana siququzelele into yobana amalungelo abo
nezinto abanemidla kuzo ziyenzeka. Asilawulwa i-Municipal Systems Act. At no point do we seek permission from councillors xa siresponda kwiimeko zabantu abangcikishwayo. Xa kuthiwa umntu ndenza umzekelo ngokuthiwa umntana akanahlangu apha, asizokucela kuceba into yobana lo mntana akanahlangu sicela umtheli isihlangu, kuzawufuneka si-interview. I-confusion ke lapha eRhubusana ke masiyithethe le nto yinto yobana for a long time abantu amaqabane ethu besebenzisa le nto yokukhokhela organization as a step ladder to get into council. Ngoku bacinge ngento yobana i-ANC is a substructure okanye i-ANC is subservient to their interests. Le nto kwandithi ke le nto yophunqukana nomrhabulo ka-through the eye of the needle yongayazi into yokubana i-Youth League nobomi bayo ebuqhubayo asicela imvume nakophi niceba. Nomeya lo ukhoyo uyayazi nalo bekhona siziqhubela iiprogram zethu. So besingenasizathu sobesimcela ingakumbi xa inguyotyholwayo ngento yobana wenze le nto. Ngoba bangabane ngumuntu one-consciousness ephilayo ngengakhange ibe kanti yenzekile le nto. Usuke lapho ngesike wa-intervene into yobana solimisa apha elikali ungakhe uzame uyamisa phaa ngoba awungeke uthi ebantwini okanye kulo mama ke in particular makangatyi neentsana zakhe, makangabi nandlela yokuba nengeniso ukwenzela into yobana aphile ubomi obunesidima. Ukhethe into yobana kufuneke abe ngubherhi alale engadlanga neentsana zakhe. So for us, we question her consciousness, and that is why she's confused about what the Youth League is, because she assumes that the Youth League is a subsidiary of programs of councillors. The Youth League zikhokeleke ke thina ke msasazi wena kamkhuluwa i-Youth League amajombosi, ayo Youth League yeziqu, ayo Youth League yeziduko zabantu. We are not seeking permission from anyone to defend abantu bakuthi, to pursue the interests of young people. Khuluwa masibulele ngexesha lakho, akangundiphendule kula question yoba this Youth League uyikhokeleyo there is another Youth League. No, ukuyiphendula wena mkhuluwa sesithethile dala le nto. Thina we-ANC Youth League that prides itself of having branches on the ground. We have branches on the ground, we are elected by branches. Now sibonile nakumakhasi onxibelelwano sithe rhwelele uqala ngoJanuary si-preoccupied nento edibene no-back to school campaign. Kanti before that we were preoccupied with assisting abafundi ezikolweni aba-aplayele u-NSFAS. Nangoku we are preoccupied that aba-aplayele izikolo abafuna ukhangela izikolo. So asizoyingena into yabantu who want to protect themselves as an ANC Youth League that does not have branches. The National Executive Committee is seized with le nto yenzeka apha eRhubusana, and i-province lena yona nayo ibixelele uba mayenze ntoni in the previous National Executive Committee meeting. But I'm not going to cease to exist just because kuwabantu abafuna ukwenza i-Youth League yabo xa besela ibhiya ezimokolweni bavumelane into yobana mabakhokhele i-Youth League through letterheads without branches. That is the Youth League that we are.